Dinas Sosial Banjarmasin mulai mengerjakan sebanyak 38 unit rumah kada layak huni di tahun 2023 ini. Pengerjaan rumah kada layak huni ini dimulai dari kawasan Kuin Utara RT 05, Banjarmasin Utara. Program sosial ini sudah berjalan sejak tahun 2019 lalu, bahkan sudah ada sekitar 379 unit rumah nang telah direhabilitasi. Bantuan sosial untuk mengentaskan kemiskinan wan mengurangi kekumuhan ini diberikan sebesar 25 juta rupiah per unit rumah. Dinas Sosial Banjarmasin mulai mengerjakan sebanyak 38 unit rumah kada layak huni di tahun 2023 ini. Pengerjaan rumah kada layak huni dimulai dari kawasan Kuin Utara, RT 5, Banjarmasin Utara. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV, memantau pembenahan rumah kada layak huni baisukan Selasa 27 Juni 2023, memadahakan pengerjaan ini sebagai tanda dimulainya perbaikan pada rumah nang kada layak huni nang diperkirakan akan selesai wan diresmikan pada Agustus 2023 nanti. Menurut Ibnu Sina, program sosial ini sudah berjalan sejak tahun 2019 lalu. Bahkan sudah ada sekitar 379 unit rumah nang telah direhabilitasi. Bantuan sosial untuk mengentaskan kemiskinan wan mengurangi kekumuhan ini diberikan sebesar 25 juta rupiah per unit rumah. Kan untuk pelaksanaan RS Rutilahu atau rehabilitasi sosial rumah tidak layak huni atau bedah rumah lah, di 38 KPM, keluarga penerima manfaat, di 52 kelurahan dan juga di lima kecamatan, dan ini dilaksanakan paling banyak memang yang mendapatkan ini adalah di daerah Banjarmasin Utara. Nah, tahun ini kita laksanakan ada 38 unit rumah yang akan direhab. Kemudian program ini sebetulnya sudah berjalan dari tahun 2019 dan saat ini sudah hampir 379 rumah yang sudah kita bedah, kita rehabilitasi, dan keluarga penerima manfaat bisa mendapatkan rumah yang layak huni lah. Sehingga kemudian ini juga di samping untuk meningkatkan kesejahteraan keluarga, juga mengentaskan kemiskinan, dan terima kasih banyak juga bantuan dari warga di sekitar terutama, dan juga semua pihak yang sudah mendukung program ini, dan mudah-mudahan ini bermanfaat untuk warga kita, khususnya warga Kota Banjarmasin. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Doli Sahbana memadahakan, program rumah kada layak huni selalu diusulkan saban tahun melalui dana hibah dari anggaran pendapatan belanja daerah. Perbaikannya diserahkan pada warga dengan anggaran sebesar 25 juta rupiah per unitnya dengan target pengerjaan 20 hari. Tahun ini ada sebenarnya 46 kita yang dianggarkan, cuma karena dalam proses setahun itu ada beberapa apa yang perbaikan sudah digawi seorang, ada yang dijual, jadi 38 jumlahnya. Tahun ini 38. Kalau mulai 2019 itu 378 yang sudah dibangun oleh pemerintah kota. Nah, untuk 2024 tuh ada usulan sekitar 225 usulan sudah masuk. Ya, dimaklumi lah, nah, kan tahun depan sudah mulai rame kan. Nah, itu 225 usulan sudah kita verifikasi. Tergantung karena daerah anu apa APB, APD. Ya, APD untuk memenuhi kada 225 sekali setahunan. Itu aja. Ini sistemnya gimana perbaikannya? Mereka kan swakelola, jadi mereka ada beberapa kelompok masyarakat yang akan membantu mereka untuk membangunkan. Satu unit berapa? Satu unit? 25 juta. 25 juta. Dalam jangka waktu? 3 minggu sampai 1 bulan, misalnya 20 hari selesai, 20 hari kerja. Sementara itu, Hamidah, salah seorang warga, mengaku senang lantaran rumah nang ditinggalinya secara turun-temurun selawas puluhan tahun bersama keluarga besarnya ini telah mendapatkan bantuan perbaikan. Ini pian dapat bantuan nih bedah rumah nih, Bu. Nah, mungkin pian kaya apa perasaan pian, Bu? Syukur, alhamdulillah. Nggih. Ya. Nggih. Penantiannya sudah berapa tahun nih, Bu, sampai akhirnya bisa anu nih? Cukup. Saya sudah 2 tahun. 2 tahun. Sudah diajuakan ini, nah. Nggih. Ini hanyar ini bapak nih. Baru hanyar aja. Bu, pian tinggal di rumah yang rusak ini sudah berapa lawas? Berpuluh-puluh tahun sudah lah? Yang tinggal ini kah? Nggih. Lawas saya sudah. Ada berapa puluh tahun lah? Mantap baranak babuah bacucu babuyut maaf. Oh. Babuyut sudah lima. Sudah. Bapuluhan tahun berarti lah. Wah, labih kita kok. Bu, dengan dibaiki ini tuh kayapa Bu, merasa pian Bu? Rasa bahagia. Nang laki kadada. Tinggalakan 4 tahun. Oh, saurangan kah pian di rumah nih? 4 tahun sudah. Tinggalakan. Laki tukang bica. Ini pahadangan dibaiki di mana pian badiam nih, Bu? Pada Nih. Oh, di rumah anu jua lah. Keluarga. Keluarga jua lah. Iya.